Tere taas! Kolmapäeval ehk siis üleeile, 3. mail toimus kõrgkoolis õendus nähtavaks podcasti avalik salvestus. Kohal oli tõelise tervishoiu valdkonna asjatundjate paneel, kui arvestada, et osales värske minister Riina Sikkut, Põhja-Eesti Regionaalhaigla juhatuse liige ja õendusjuht Katre Tsirell, õenduse õppetooli juhataja Kristi Puusepp, Lääne-Tallinna Keskhaigla õendusjuht Aleksei Kaidajenko ja lisaks siis Õdede Liidu president Anneli Kannus. Tuleb tunnistada, et minule oli see esimene taoline kogemus, aga see oli äärmiselt positiivne. Nii huvitav oli tegelikult vastastikku argumenteerida õdede temaatikas ja ka tuua välja siis sellega seonduvaid probleeme ja võimalikke lahendusi. Ma loodan, et meie algatust siis Õed nähtavaks podcaste vaadatakse ja kuulatakse usinasti, sest selle valguses tulevad nii mõnedki võib-olla igapäevaselt mitte nähtavad teemad nähtavale ehk päevavalgele. Täna on reede ja 5. mai ja täna toimub meil väga pidulik akadeemiline üritus kõrgkoolis, nimelt toimub teise professori inauguratsiooni tseremoonia. Täna inaugureeritakse professoriks kaasprofessor Merle Talvik. Merle Talvik on meil töötanud juba mitmeid aastaid ja selle aja jooksul siis suutnud ellu viia mitmeid rakendusuuringuid ja projekte, mille peamiseks teemaks on olnud Eesti õenduse areng läbi ajaloo. Üheks oluliseks tema töö tulemuseks võib pidada Tervisemuuseumiga koostöös valminud näitust, virtuaalnäitust õendus soveti ajal, mis toob elanikkonnale siis nähtavaks ajaloolise aspekti sellest, kuidas õed töötasid soveti ajal. Soovitan seda näitust kõikidele. Järgmisel nädalal, 9. mail, kohtub Rakenduskõrgkoolide rektorite nõukogu oma korrapärase istungi raames ka uue haridus- ja teadusministriga. Ja meil on tegelikult päris kõrged ootused, sest uus minister Kallas on ise kõrghariduses töötanud, juhtinud Narva kolledžit ja me oleme tegelikult väga ootusrikkad, et ta järjepidevalt siis ka kõrghariduse teemasid arendab ja probleemidele lahendusi leiab. 10. mai on kõrgkoolile vastutusrikas päev, sest kõrgkooli esindajad kohtuvad institutsionaalse akrediteerimise rahvusvaheliste spetsialistidega ja arutame siis meile seatud kõrvaltingimuste üle. Meil oli neid 3 ja me oleme siis 3 aasta jooksul nende kõrvaltingimuste ettepanekutega tegelenud ja oleme valmis ekspertidega oma tulemusi ja kogemusi jagama. 23. mail on väga rõõmus päev, sellepärast, et siis toimub kõrgkooli nõukogu istung, mis on hästi oluline, sest sellel istungil toimub uute kolleegide hääletamine. See tähendab seda, et meil oli aprillis konkurss uute õppejõudude ametikohtadele, on toimunud vestlused kandidaatidega, näidisloengud, üks praktikum ja 23. mail kõrgkooli nõukogu koguneb ja hakkab hääletama, kellest saavad meie uued kolleegid alates uuest õppeaastast. Ja lõpetuseks üks kõige tähtsamaid protsesse, nimelt juba kohe nüüd algavad ehk siis maikuu algusest algavad tegevused, mis siis toetavad uut vastuvõttu ja uurige meie kodulehekülge,
vaadake regulaarselt meie sotsiaalmeediakontosid ja seal te siis näete erinevaid uudiseid, erinevaid lugusid, mis kõik avavad meie õppekavasid ja õppimisvõimalusi. Nii et olge meiega ja kohtumiseni!